Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los muab tus niam tsev zaj mis neej neeg ntu ob ntawm no rov coj los tham rau peb tau mloog ntxiv thiab. Es tsoom phooj ywg nej rub siab ntev los nrog kuv mloog seb kuv yuav piav tus niam tsev no zaj neej neeg ntu ob ntawm no mus xaus li cas. Tus niam tsev no kuj tias, ces thaum ntawd kuv txawm hlob hlo tuaj lawm ntag. Kuv los kuj tsis yog ib tug neeg phem phem, kuv kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces cov niag niam tais poj Hmoob uas thaum ub ntxub ntxub yus ntawd, cov niag tub cia li tig rov qab los nyiam nyiam yus lauj. Ces pheej tuaj tham yus, pheej tuaj xauj yus qhov tsev li no. Yus twb tsis tham los lawv pheej tuaj nim no xauj yus, thiab lawv pheej tuaj yaum yus mus nrog lawv pauv zog ua teb li no. Ces o, lawv txawm muaj ib niag tub ces twb muaj poj niam lawm thiab twb muaj ob tug me nyuam lawm. Txawm pheej nyiam nyiam kuv lauj, ces pheej tias xav xav yuav kuv mus ua niam yau no. Ces nws pheej tuaj nyas nyas kuv qab vag tsib taug, tej thaum yuav mus nqa taws mas twb nyob dub lus rau ntawm tej tsev taws lawm. Tej thaum mas yus tawm mus nim no xub tsuag yuav mus tso zis tej los yeej nyob ntawm tej rau yus ceeb nkaus. Ces txawm hais tias, ua cas koj pheej tuaj dab tsi ntawm ko na? Niag tub ntawd mas hu ua niag tub Xwm no. Koj pheej tuaj nyob tsi koj na Xwm? Ces nws yeej nam zog los hais rau yus tias, kuv nyiam nyiam koj, yog koj kam ces kuv yuav tuaj yuav koj mus ua kuv tus niam yau. Yus tias, o, txhob hais li ko, koj twb muaj poj niam lawm, thiab nej cov kwv los lawv twb tuaj tham tham peb, es yog nej tham thiab ces zoo nkaus li nej saib tsis taus peb lawm. Es peb hluas hluas peb tsis kam yuav nej, peb yuav mus yuav cov tsis tau muaj cuab muaj yig li peb xwb. No los nws pheej tuaj tas zog. Yus mus ua teb los txog tom tej ke, nws ntsib yus los nws pheej muab yus tav kev tham li no xwb. Ces kuv los yeej tsis xav tau tias yuav tham nws li, tab sis mas nws cia li muaj ib nplooj siab nyiag nyiam yus thiab xav yuav yus ua niam yau li no. Ces o, nws niag poj niam lauj, muaj ib hnub nws niag poj niam cia li tuaj tos kuv kev cem kuv ntag. Kuv mus ua teb los txog rau tom kev ces ua li cas nws niag poj niam twb tuaj nyob rau ntawm kev uas khuj khuav rau ntawd. Ces kuv txawm tias, niam Xwm, koj mus dab tsi na? Ces o, nws tsis teb kuv zoo lauj, nws cia tias, niag poj laib, tsis txhob hu kuv os. Kuv hais rau koj nawb, hnub no mus koj tsis yeem tham kuv tus txiv ib zaug ntxiv lawm. Yog koj tseem tham thiab ces koj pom ntag na. Kuv txawm teb tias, o, niam Xwm, kuv twb tsis tham es, tsis tham qhov twg, kuv tus txiv mas niam tuaj lawm tag hmo tag hmo, niaj hmo niaj hmo tuaj lawm na, es yeej tsis los pw li na, vim koj xwb ntag los pob. Ces kuv ntshai ntshai kawg nkaus li, kuv txawm teb rau nws tias, txhob hais li koj no, kuv twb tsis kam tham, tab sis mas nws pheej tuaj nyob ntawm qab vaj tsib taug, es koj kuj hais kom tau, tsis txhob pub tuaj. Ces nws txawm tias, hauj yau, yog maum dev tsis co tw ces txiv dev yeej tsis nce ib zaug li os, yeej yog maum dev co tw es txiv dev thiaj li nce los mas. Es koj txawm yuav kom kuv hais li cas na, txij hnub no mus koj tsis yeem tham ces nws yeej tsis tuaj lawm xwb los mas. Ces o, kuv ntshai ntshai lauj, ces kuv los txog tsev. Ces kuv txawm los piav qhia kuv niam, ces kuv niam hais tias, seb koj puas tau tham los pob. Kuv tias, niam, kuv yeej tsis tau os, tsuas yog nws pheej tuaj nyob nraum qab vaj tsib taug nyas nyas kuv li no xwb. Tej thaum ces kuv mus rau nram tej qab vaj tsib taug mus nqa taws los yog kuv mus nqa dej tej ces pheej tuaj nyob ntawm tej, es nws pheej tias nws nyiam nyiam kuv, nws xav yuav kuv ua niam yau no xwb, kuv yeej tsis xav tias kuv yuav tham nws li os. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, me ntxhais os, txoj kev ua niam yau tsis yog yooj yim nawb. Koj tsis ua tib zoo tsam ib ntsis lawv muab koj zij kiag tau mus ua lawv niam yau lawm ces koj lub pim nyob ntawm lawv tus niam loj daim di ncauj nawb mog, es koj ceev faj nawb. Ces thaum ntawd kuv cia li ntshai ntshai, kuv xav tias ua, es yog li ntawd es yog yus tsis kam los lawv zij tau thiab no ntshe yus ntshai heev pob. Ces tab txij hnub ntawd kuv pom nws mas kuv ntshai ntshai nws kawg, kuv pom los kuv yeej khiav rau puag nram tej thiab kuv yeej khiav nkaum xwb. Ces nim no peb nyob nyob ua ke ces kuv cia li mus yuav tau lawv ib tug niag tub, yog lawv ib xeem tab sis yog tus tub ntsuag. Ces peb txawm nyob ua ke lauj, sib caum ua noj ua haus los txog rau niaj hnub no. Ces lawv niag poj niam ntawd mas tseem ntxub ntxub kuv kawg, lawv yeej laus tshaj yus lawm tab sis lawv tseem ntxub ntxub yus kawg. Lawv muaj noj muaj haus los lawv yeej tsis hu yus li, ho yus muaj noj muaj haus yus mus hu lawv los lawv yeej tsis kam tuaj kiag li os. Ces tej thaum yog tias lawv tuaj hu ces lawv yeej tuaj hu txij ntua li yus tus txiv xwb. Tej thaum yog tias lawv tus txiv tuaj no ces thiab lawv tej tub tuaj no ces lawv kuj hu hais tias, Nyab es, los yog niam ntxawm, hnub no peb yuav ua neeb kho tsev los yog tias yuav tua npua noj, thiab peb muab nyuj hu me nyuam plig, es tub nej tuaj na. Los yog hais tias, nim no nej tuaj nrog peb nyob ib hnub tso. Lawv kuj hu thiab, ho yog lawv cov poj niam tuaj ces lawv cov niag poj niam yeej tsis hais ib los rau yus li, yeej hais txij ntua li yus tus txiv xwb. Tab sis mas twb yog niag niam ntxawm uas thaum ub nws niag txiv nyiam nyiam kuv ntawd, nws twb muab kuv lub nim no npe no xyav tag nrho rau lawv tej tub tej nyab los yog tias lawv tej niam hlob txiv ntxawm tag, nim hais tias, nim no es zoo li ntawd thaum ub na niag poj laib li poj laib, tham tham kuv niag txiv kawg nkaus li, es kuv mas ntxub ntxub kawg nkaus li os, nim no los ntxub ntxub kawg nkaus li thiab. Yeej hais li no rau lawv tej me tub me nyuam ces lawv tsis paub lauj. Lawv kuj xav tias ntshe thaum ub thaum i ces yus yeej xuab npaum li cas thiab, yus los yeej ua poj laib npaum li cas no, tab sis mas peb txheej ntawd mas peb tsis txawj ua poj laib li os, peb tsis zoo li cov tam sim no na. Peb twb tsis txawj pleev ib lub tshuaj, nim no tej nyuag tshuaj tha plhu nim no peb yeej tsis paub li. Tsuas yog tias lub caij ntuj no es peb tsuas yog pleev tej nyuag tshuaj tawg pleb li no kom yus txhob tawg tawg pleb xwb. Yus yeej tsis paub hais tias yuav ua poj laib li, tab sis mas niag niam ntxawm lawv ntawd ntxub ntxub yus, ces niam ces yus poj laib tsis muaj poj laib rau lawv tej me tub me nyuam ces ntshe lawv thiaj li xav tias yus tsis txim txiaj. Ces peb muaj ib niag phauj nyob rau sab tim Mes Kas tid, ces txawm yog sawv daws cov phauj, tab sis mas hais txog qhov ze no txawm ze wb zog. Ces peb txawm xa xa paj ntaub rau muag lauj. Ces lawv mas thaum ntawd los kuj tsis tau muaj xov tooj hu li tam sim no thiab, kuj yog kaw kab xev sib cuag li no xwb. Ces lawv xa paj ntaub mas lawv yeej xa ib daim kab xev, lawv xa ib zaug paj ntaub mas lawv yeej xa ib daim kab xev nrog. Ces lawv tshum tshum wb ob niam txiv. Thaum ub los lawv kuj saib tsis taus yus, tam sim no los lawv kuj saib tsis taus yus li thiab. Ces lawv tshum tshum wb ob niam txiv rau tim ub, niam hais tias kuv mas, lawv niag tub ntawd mas niam yuav tau niag xiab xaim tsis zoo, niag xiab xaim poj laib. Es nim no yog lawv tsis paub xwb, yog lawv paub ces xyov lawv puas yuav pub yuav thiab. Ces niam hais hais kuv rau tim ub. Ces ua ces peb niag phauj ntawd cia li tsis pab wb muag paj ntaub zuj zus lawm lauj. Txawm kaw kab xev los cem cem wb ntag, hais tias lawv tus tub tsis txawj nim no xaiv poj niam, es niam mus xaiv tau niag poj laib, lawv hnov hais li, niam mus xaiv tau niag poj laib, es ntshe niag poj laib ces nyiaj npaum li cas los yeej tsis txaus niag poj laib siv li. Ces cem li ntawd lauj, ces ua kuv tu tu siab lawm, kuv cia li xav tias yog li no yus rau siab pab nws lub neej npaum li no los ua cas lawv yuav kaw kab xev los cem kuv tag npaum li no. Ces thaum ntawd twb tsis tau paub tias ntshe yog lawv cov kwv tij hais kuv mus. Ces niam cem cem los hais tias niag xiab xaim, niag noob tsis zoo, niag xiab xaim tsis zoo. Ces cem kuv lauj, ces kuv cia li chim chim, ces kuv cia li hais rau lawv niag tub los yog kuv niag txiv tias, ab, cas koj cov neeg yuav cem kuv tag npaum li no es yog ua li cas? Es wb kaw ib daim kab xev mus noog zoo zoo seb yog ua cas phauj lawv ho cem cem kuv. Yog lawv cem cem kuv ces poj niam twb muaj coob muaj ntau es kuv tsis yuav koj lawm es koj mam mus yuav dua ib tug tshiab. Lawv cem cem kuv. Thaum ntawd los wb tab tom muaj peb tug me nyuam xwb. Ces yus los tseem hluas hluas thiab ces yus yeej tu tu siab, yus xav tias yog no lawv twb tsis nyiam yus, es lawv niag tub nyiam xwb es yus yuav lawv niag tub los ntshe yuav tsis zoo qhov twg. Ces yus cia li xav xav ces yus cia tu siab ces kuv tsis xav ua paj ntaub xa li lauj. Kuv tias kom kuv niag txiv wb kaw kab xev mus noog seb yog vim li cas los kuv niag txiv tsis kam kaw li. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuv thiaj nyiag kaw tau ib daim kab xev, kuv thiaj mus xa mus noog phauj lawv tim ub tias yog vim li cas lawv ho cem cem kuv, es lawv ho cem kuv poj laib tsis muaj poj laib, es yog ua li cas thov kom phauj qhia. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub niag ces muaj ib zaug niag na, ces phauj thiaj li xa wb ob nyuag puas nyiaj thiab phauj thiaj kaw tau ib daim kab xev haus los tias no es lawv hais li ntawd, yog peb cov kwv tij sab tim no hais mus hais tias nim no kuv ces nim yog niag poj laib xwb, es yog li ntawd kom kuv txi txiv txiaj, kom kuv txuag txuag nyiaj, es nyiaj txiag nyob tsis tsim kev kawg nkaus li, txawm xa paj ntaub rau lawv muag los nim no lawv yeej khwv khwv mus muag thiaj li tau, lawv muaj muaj hauj lwm ua thiab, es lawv twb tsis khoom kiag, lawv lauj num ntsia mus muag xwb, es kev los nim nplua nplua xaus naus kawg nkaus li, es lawv nim pab mus muag txhua txhua txoj kev tau nyiaj los rau wb siv xwb es kom txuag txuag nyiaj, tsis txhob siv siv nyiaj. Ces o, kuv haj yam tu siab lawm thiab lauj, ces tab txij thaum ntawd kuv cia li tsis xav xa paj ntaub mus lawm. Ces kuv thiaj li rov qab kaw tau ib daim kab xev rov qab mus ua tib zoo qhia tias yog li ntawd xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Kuv thiaj piav txog lub neej yav tag thaum ub thaum i mus, kuv thiaj li piav kuv niam kuv txiv lawv xiab xaim caj ces mus rau lawv. Ces lawv ho paub hais tias yog li ces peb yog cov Hmoob ntawd ces lawv paub peb zoo, peb kuj zoo thiab. Ces lawv mam li xwb xwb tom qab no ua li cas ho tsis yog kuv phem, ho yog lawv cov kwv tij phem ces lawv thiaj li tig rov qab los hlub wb li no, lawv thiaj xa nyiaj los rau wb ua vaj ua tsev wb nyob. Ces cov kwv tij mas nim ntxub ntxub wb kawg nkaus li. Ces peb txawm muaj ib tug phauj nyob rau sab tim ub, kuj yog sawv daws tus phauj, tab sis tus phauj ntawd ho ze wb zog. Ces o, nws muaj ib co kwv tij los tim ub los rau teb chaws Nplog no, ces los pom peb lauj, ces wb txom nyem tshaj plaws. Thaum ntawd los peb nyuam qhuav los tom hav zoov los thiab, ces txawm los nyob tej nyuag tsev nqeeb ua dog ua dig li ntawd xwb. Ces yus los yeej tsis muaj niam muaj txiv, ces yus yeej tseem hluas thiab ces yus txom txom nyem kawg. Ces cov kwv tij uas nrog peb los thooj txhij ntawd los lawv kuj muaj kwv tij nyob rau sab tim ub, lawv kuj muaj neej tsa nyob rau sab tim ub, ces lawv yeej xa xa nyiaj los rau lawv ces lawv xub ua tau vaj tau tsev nyob lawm. Ces yus yeej txom nyem tshaj plaws no ces peb tus phauj lawv cov kwv tij ntawd txawm rov qab mus txog rau tim ub ces txawm mus tham qhia wb tus phauj. Ces wb tus phauj txawm hais tias yog li txom txom nyem, ces seb kuv puas txawj ua paj ntaub. Yog txawj ua paj ntaub ces kom ua ib co paj ntaub mus rau nws pab muag, es thiaj tau nyiaj los rau wb ua vaj ua tsev nyob thiab los rau wb siv wb thiaj tsis txom txom nyem. Ces o, kuv txawm rau siab ntso ua paj ntaub, xam ib xus mus los peb tus phauj kuj tsis tau hais li cas, nws txawm hais zoo zoo rau wb xwb, kom tsij rau rau siab ua, kub phem kub zoo los tsij xa mus. Kub phem los nws muaj nws nqi, kub zoo los nws muaj nws nqi, kom tsij xa mus. Ces kuv txawm rau siab ntso ua ntag. Ces peb cov niag niam ntxawm ntawd txawm hnov hais tias kuv ua paj ntaub xa mus tim ub, ces cia li taug kev taws tuaj. Yeej tsis tuaj ib sim neej rau yus lub tsev, tab sis ua cas hnub ntawd hnov hais tias yus xa paj ntaub mus rau phauj muag ces ho taug kev taws tuaj. Ces tuaj nrog kuv nyob ua qaj ua qauj, tuaj noog hais tias uas yog xa paj ntaub mus ne, phauj lawv puas pab muag thiab muag tau ib khub yog li cas, thiab puas tau lawv npawb tsev, yog tau kom muab lawv kuj xav xa thiab lawv kuj txom txom nyem thiab hais li ntawd. Ces kuv txawm xav tias tsis kam los ntshe yuav tsis zoo, kuv txawm muab tau peb niag phauj tus npawb tsev rau lawm lauj. Ces thaum ntawd mas kuj tsis muaj xov tooj li tam sim no, kuj yog kaw kab xev xa hauv tub pais xab nis mus xwb. Ces lawv nqa tau phauj tus npawb tsev mus ces lawv txawm kaw kab xev mus taug xaiv rau peb phauj lawv tim ub, hais tias kom tsis txhob pab pab wb. Es nim no kuv ces yeej yog ib tug neeg xiab xaim tsis zoo, xiab xaim poj laib, neeg tsis zoo, kom tsis txhob pab pab, txawm yuav pab los xyov lub neej puas yuav mus tau. Es koj tus tub los tseem hluas hluas ces xyov lub neej yuav zoo li cas, kom tsis txhob pab pab. Ces peb phauj hnov lawm lauj, ces peb phauj txawm kaw kiag tau niag kab xev rov loo los cem cem wb ntag. Ces kuv tab tom muab cov paj ntaub ntawd ua txog tog xwb, ces cem lauj, ces txawm cem cem kuv niag txiv hais tias tsis txawj mus yuav poj niam, mus yuav tau xiab xaim tsis zoo, xiab xaim poj laib, tsam lwm hnub yug tau tej me tub me nyuam los mus ua poj laib, mus ua laib ua lees li no, es ua cas yuav tsis txawj xaiv poj niam li, cem cem lauj, tsis pab lawm, yuav tsis pab nim no wb muag paj ntaub ntxiv lawm kom tsis txhob xa, xa los nws yeej tsis muag lawm, cem cem. Ces kuv txawm muab cov paj ntaub ntawd ua tau lawm lauj. Ces kuv lam coj mus muag ua dog ua dig tim nim no taj laj. Ces kuv chim chim ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv tias, Ab koj txiv, ua cas koj cov kwv tij ntxub ntxub kuv? Xyov yog hais mus los rau tim ub lawm pob, tsuas yog lawv thiaj tau phauj li npawb tsev xwb. Thaum uas lawv tsis tau tuaj nqa tus npawb tsev no mus ces phauj twb tsis cem wb kom kuv rau rau siab ua xwb. Es ua cas nqa tau wb tus npawb tsev mus es cia li phauj cia li cem cem kuv li no lawm, tsis pab wb muag paj ntaub, thiab cem kuv xiab xaim tsis zoo npaum ub npaum no, poj laib npaum ub npaum no, yog li cas? Ces kuv kuj tsis paub li thiab. Xav hais tias tej zaum thaum ub ces yog thaum ub xwb, nim no ces laus lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi lawm, los ua kwv ua tij noj sib hlub lawm ces nyaj yuav tsis muaj dab tsi, kuv kuj tsis xav txog thiab. Ces tom qab no kuv txawm ib niag me nyuam tub hlob tab tom txawj txawj yug nyuj yug twm mus nrog lawv cov niag me nyuam yug nyuj yug twm ua ke rau nram kwj deg ces lawv txawm cem tias, Ub, koj niam mas niag poj laib xwb, nim no niag poj laib xwb os, koj niam na poj mej cab xwb, es koj txiv mus yuav tau niag poj laib xwb na. Hais li no rau kuv niag me nyuam tub lauj, ces kuv niag me nyuam tub chim chim lauj, kuv niag me nyuam tub tias, Es ntshe koj niam los ua poj laib xwb os, kuv niam tsis ua a. Ces lawv txawm sib cav sib cav. Ib chim kuv niag me tub zov nyuj tsaus ntuj tas nyuj los pw ces txawm hais, Niam, ua cas peb mus muag, peb mus nim no yug nyuj nram kwj deg es txiv ntxawm lawv cov tub ho hais tias koj yog poj laib xwb no yog li cas? Ces thaum no kuv mam li paub ces kuv tias, Yeej yog niam ntxawm lawv xav txog lub neej thaum ub thaum yus hluas lawv cov txiv tham yus, es nim no lawv chim es lawv kaw kab xev mus rau phauj lawm ntag lauj. Ces kuv chim chim lauj ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv tias, Thaub lauj, yog koj cov kwv tij ho ntxub kuv thiab phauj lawv ntxub kuv mus no los kav liam, Cia nyias nyob nyias tso, tsis txhob sib yuav lawm es koj mam li mus xam pom ib tug tsis ua poj laib thiab xiab xaim zoo koj mam yuav. Es wb txhob sib yuav lawm os. Kuv txawm hais zoo zoo li no rau kuv niag txiv ces kuv niag txiv tias, Ua, hais dab tsi li ko, tsuas yog tej kwv tej tij hais xwb, kuv twb tsis hais na. Es txhob hais li ko rau kuv. Ces kuv txawm chim chim lauj, ces phauj txawm tsis pab wb muag paj ntaub lawm. Ces kuv thiaj li kaw tau ib daim kab xev ua zoo mus qhia hais tias, peb yog caj ces no, peb yog xiab xaim no, peb niam peb txiv yog li no ces peb phauj lawv tim ub ho paub peb caj ces, paub peb xiab xaim ces peb tus yawg laus los ho yog peb ib xeem thiab ces nws paub zoo peb caj ces xiab xaim. Ces peb tus phauj mam li rov qab kaw kab xev los kom ob tsij xa, thaum no paub peb cov kwv tij ntawm lub qe lawm. Ces wb tham tham mus ces lawv ho paub lub qe thiab, tom qab no los lawv cov kwv tij ho tsis txawj sib hlub ces lawv ho muaj me ntsis lus mus txog rau tim peb tus phauj lauj, ces phauj mam li paub lawv lub niag qe. Ces phauj mam tig rov qab los pab wb muag paj ntaub, ces mam li xa nyiaj los rau wb ua vaj ua tsev. Ces peb cov niag niam ntxawm thiab cov niag kwv tij ntawd ho ntxub ntxub wb hais tias, ua li cas wb yuav tsis txaj muag, wb yuav mus thov khawv tim phauj lawv los ua tsev nyob, mas txaj muag dhau lawm. Lawv no lawv twb zoo neeg, lawv muaj noj muaj haus, lawv twb tsis muaj cuab kav mus thov, ua cas wb tsis txaj muag li, wb tseem yuav mus thov thiab. Lawv ntxub ntxub wb, ces thaum no wb tus phauj ho tig los hlub wb, ho tsis hlub lawv lawm. Ces phauj mam xa nyiaj los rau wb ua vaj ua tsev nyob, mas wb ua wb lub tsev mas cov txiv ntxawm no yog cov kwv tij no yeej tsis tuaj xauj kiag, yeej tsis tuaj ib tawm li. Muaj noj muaj haus hu los lawv yeej tsis tshua kam tuaj, txawm yog lawv muaj los lawv yeej tsis hu yus mus noj li. Ces peb ua neeg nyob siab phem phem kawg nkaus, peb Hmoob tos tsis tau nom tau tswv ua los siab phem phem kawg, tsis tias tus muaj yuav hlub tus pluag, tus ntse yuav hlub tus ruam, yeej yog tsis txawj sib hlub li no ntag nawb ib tsoom me kwv tij Hmoob sawv daws. Es tus niam tsev zaj neej neeg los xaus li no xwb, es kom nej ho los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus lawm los tsis txhob xav li cas thiab. Tsuas yog muab ua ib zaj neej neeg coj los hais pub rau sawv daws mloog xwb, es thov ho zam lub txim pub thiab. Tej zaum lawv xav txog lub neej thaum ub es lawv thiaj li khib khib es lawv thiaj li tshum tshum yus li no xwb na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es peb mam ho sib cog mloog tom ntej no mus ntxiv nawb, txawm yog yuav muaj neej neeg thiab dab neeg los yuav muab coj los hais ntxiv rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob zoo.